Күн күбэй ийэ, эйэҕэс эбээ, Кировскай нэһилиэгин Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо, үлэ уонна тыыл ветерана, килбиэннээх үлэтин иһин мэтээл хаһаайына, ытык кырдьаҕас Иванова Мария Ивановна алтынньы маҥнайгы күнүгэр 90 сааһын туолла. Күн көрүһүнү сибэкки тэтэрийэ күнэ суох күнүй күөх сирэн күкэрийэ Ол тэҥэ күн тэҥэ энниэҥ миниэм ийэтэ суох иинэн иһийэ сириэм күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэним Тэлэһиннээх сир күһүнүн таптыаҕыҥ ийэним. Мария Ивановна 1952 сыллаахха Бэрдьигэстээх орто оскуолатын бүтэрбитэ. Кировскай нэһилиэгин библиотекатыгар, онтон оҕо саадыгар бастаан иитээччиннэн, кэлин сэбиэдиссэйинэн 1976 сылга диэри үлэлээбитэ. 1976 сылтан оройуоҥҥа ыҥырыы таһааран Атамай совхозка ыанньыксытынан үлэлии тахсыбыта. Хас биирдии ынахтарыттан 2000 тахса киилэ үүтү ыан бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьыбыта. Ыччат наставнига буолбута, Харыйа ыччат комсомольскай ферматыгар старшайынан үлэлээбитэ. 1984 сылтан Попова Анна Потаповналыын үс сыл фермаҕа биригэдьииринэн үлэлээбиттэрэ. Бу сылларга Кировскай отделениета Россияҕа тиийэ аатырбыта. 1977 79 82 сылларга оройуон Советын депутатынан, партия райкомун чилиэнинэн быыбарданан үлэлээбитэ. Хаста да нэһилиэк Советын депутатынан быыбардаммыта. 1981 сыллаахха Саха АССР Верховнай Советын Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Мария Ивановна эдэр эрдэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри уус-уран самодеятельность актыыбынай кыттыылааҕа. Ол курдук уус-уран көрүүлэргэ, күрэхтэргэ нэһилиэгин чиэһин көмүскээн ылбаҕай ырыатынан кыттар. Ытык дьоммут Мария Ивановна Иванова, Мария Григорьевна Эверстова, Марфа Ивановна Максимова ырыаларын-тойуктарын 2008 сыллаахха «Олохпут аргыһа ырыа» диэн аудиодиска оҥоһуллан, кэлэр кэнчээри ыччакка дьоһун бэлэх буолан Кировскайдааҕы сынньалаҥ киин фондатыгар оҥоһуллан сытар. Мария Ивановнаны бу үөрүүлээх күнүнэн бу күннэргэ нэһилиэк дьоно-сэргэтэ, тэрилтэлэрэ, түмсүүлэрэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тириэртилэр. Үтүө киһи үтүөтэ үс үйэ умнуллубат. Үтүө киһи аата үс үйэ суураллыбат. Киһи буолар кэскилиҥ күннүү күлүмүрдээтин. Саха буолар салалтаҥ сулустуу сандаардын, аламай маҥан күн аралыйан тахсарыныы алгыстаах олоҕуҥ арылхай буоллун. Эн сырдык санааҥ, үтүөнү үксэтэр кэрэни кэрэһэлиир олоҕуҥ биһиэхэ барыбытыгар холобур буолар. Баҕарабыт сир үрдүгэр баар бары кэрэни, үтүө доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥэ буолууну, уйгу-быйаҥ нус-хас олоҕу.